tao. Hello. Hello, hello, hello. Naglagay kasi ako ng ano, sa asin. Kalimutan ko yung toothbrush. Nasaan si Shen? Nasa baba pa. Wala na. Sa kwarto na.